Tsawra hkungga ai grup dum nta masha ni, dai na kalang bai Karai Kasang a mungga, ndai Chyum daw langai mi hpe mahta nna, n-gun jaw sakse hkam mayu ai hku re. Ga baw gaw i, hkrum ai tsinyam gaw kaman lila n re ngu, Karai Kasang a kasha ni hkrum ai tsinyam gaw kaman lila n re ngu ai ndai ga baw hpe jaw nta hku re. Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 hpe n-gun jaw sakse hkam mayu ai hku re. Hpa lam hta mung, myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Hpa lam hta mung, myit hkum ru mu, hkum tsang mu, nga nna, Karai Kasang a mungga kaw ning nga tsun tawn da re. Rai yang, dai ni anhte Karai Kasang a kasha teng sai, Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut hkap la kamsham sai wa asak hkrun lam hta, myit ru myit tsang myit hkyi lit di ai lam ni pru wa yang, dai gaw Karai Kasang a man hta nang na matu amyat re ngu hpe tinang gaw hkam la yin la ra ai. Dai majaw, dai ni, ndai ruyak tsinyam tsindam kaw nna tawt lai nna, chyeju kaman n tai mat ai ngu, chyeju lu la ai ngu ai, ga shaka dingsa hta, marai langai mi kadai re ta nga yang, Yawsep a sak hkrun lam. Dai ni Yawsep gaw kaja nan kawa nta kaw nna, Egutu mung de dut sha kau ai, hkrum ai ahkying aten hta shi, htaw kahpu ni a lata hta mung shi tsinyam tsindam grai hkrum ai, hka n rawng ai dan re nhkun hta shi hpe jahkrat bang tawn ta. Jahkrat bang tawn ta kaw na shaw la nna, ele Egutu mung de bai dut sha kau ai. Egutu mung kaw du yang mung, shi hpa baw tsinyam kadun a ta, ngu ai shaloi, htawng kaw mung hkrat bat wa ai. Tsinyam tsindam amyu myu kaw nna. Dai majaw, Karai Kasang a kasha ni hkrum ai tsinyam gaw kaman lila n re ngu ai hpe Yawsep a sak hkrun lam hpe anhte kachyi mi bai myit nhtang yu ga, kaja nan shi a tsinyam tsindam hkrum ai marang e, shi a nta masha ni, shi a kawa nta masha, kahpu kanau ni a dum nta masha ni yawng hkra lawt ai ngu ai dai langai mi a makam masham a marang e, Yawsep tsinyam tsindam hkrum ai marang e, Karai Kasang shi hpe hpa baw shagrau a ta, ngu ai shaloi, tsasam ni a ginra hta, tasha e gara kaw na, kaga mungdan kaw na, masha ni a mungdan hta hkawhkam sa tai lu ai gaw, dai gaw kadai galaw ya lu a ta, ngu ai, hkrung ai Karai nga ai, ngu ai hpe, dai mungdan hta shadan shaleng ai Karai re. Dai majaw Yawsep hpe dut dat ai shaloi, Yawsep hpang e kahpu ni hte bai hkrum ai shaloi, kahpu ni htaw kawa bai si mat wa ten du hkra, kahpu ni gaw Yawsep hpe makran dawng ai. Makran dawng ai ten hta, shi kahpu ni myit bai lumshe wa, ya wa si mat sai hpang, ndai wa anhte hpe, ndai wa anhte kahpu ni hpe bai galaw na sai, ngu ai, ndai hpe shanhte wa mayun myit hkrit dawng ai. Rai timung, Yawsep gaw hpa baw tsun a ta? Hkum tsang mu, hkum hkrit mu, nanhte a kashu kasha ni hpe du hkra, shi gaw yu lanu lahkawt ra ai. Nanhte ngai hpe nang de dut dat ai gaw, nanhte dut dat ai n re, Karai Kasang sa dat ai, nanhte yawng a sak hpe hkye na matu Karai Kasang sa dat ai re. Karai Kasang gaw ning rai nna Yawsep hpe shagrau la hpe mu mada ai. Dai majaw, ndai tinang, ndai bungli galaw ai mi rai, akyu grai hpyi wa ten hta anhte mayak manghkang ni grai byin wa chye ai. Akyu hpyi nga ninglen, amyu myu agung alau re lam gaw ni kahtep wa dik, dai agung alau re lam kaw na lawt ai lam hta Karai Kasang gaw shagrau wa Karai re. Dai majaw dai ni anhte lam shagu hta grai mu mada mat wa sai. Dai majaw kamsham ai kashu kasha ni hpe shalun la na ahkying aten gaw grai ni sai ngu ai hpe mungga hta dan dan leng leng madi madun nga sai. Dai ni anhte ning rai na Karai a mungga naw lu madat ai. Nsoi nsa chyu chyu nna Karai Kasang hpe shakawn lu ai. Mu mu mai mai lu sha ai, mu mu mai mai yup lu ai. Dai hpe anhte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ra ai. Dai ni htawm, kaga mungdan de madat da yu ga, ahka hpyen, wan hpyen, majan hpyen a majaw, makau mi shat pa n lu sha ai, grai matsan mayan de hkrum taw nga ai. Dai ni anhte ndai Karai a mungga hpe anhte n shan n dat ai sha, nang asak hkrung taw nga rai yang, Karai Kasang grai yawn taw nga na re ai. Ndai ram byin nga, ndai ram manghkang, ndai ram aru ara re ten hta pyi nang, Karai Kasang hpe malap mali rai na asak hkrung kau ai rai yang, Karai Kasang yawn dik na re. Dai majaw hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang mu, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban mu, ngu ai gaw, dai ni kaja nan tinang gaw, kalang la anhte gaw grai myit daw myit hten wa lam ni nga ai. Akyu hpyi lam hta sin n pye wa jang mung myit daw ai, dinghku kata hta mung sin n pye wa jang myit daw wa. Nawku hpung kata hta mung sin n pye wa jang, garu gara nga i, nang shoi nga, nang shai nga, byin wa chye re ai. Dai majaw, tinang mungga hti akyu hpyi rai nna, galoi mung mungga hpe madat nna, hkan nang hkan sa ya, o, ngai hta hpa ra rawng nga kun, ngai hta hpa gawng kya nga kun, ngu ai hpe, myit dum dat sa nga jang, o, ngai shut ai, ngai mara tawt lai sai, ngai Karai Kasang a mungga hpe shut sai ngu hpe, kalang dat dum hprang wa. Dai majaw, masha gaw kaja nan, tinang galaw shut ai aten hta, Karai a mungga hpe hti sawn sumru ai shaloi she, tinang shut ai hpe mu mada wa. Petru, nga hkam ai, nga hkam ai, e, shana tup shanhte nga hkam ai, tinang a n-gun atsam hte, tinang a marai hte hkam ai, galaw ai, shana tup shakut timung, nga langai mi n lu ai. Rai yang, Yesu Hkristu shanhte kaw du nna, Yesu Hkristu gaw, Yesu gaw hpa tsun na ta? Petru hpe, na a sumgawn, wa de naw sin u, sung ai, dai hka sung ai gaw na sumgawn jahkrat dat u. Kaja nan, Yesu tsun ai ga hpe Petru gaw na nna madat na jahkrat dat ai hte rau, nga wunawng wuwa sumpum sumpam rai nna, karawt shapraw wa ai. Dai shaloi Petru hpa kalang dat myit dum a ta? O Madu e, ngai yubak lu ai wa re. Ngai kaw na hka mat wa u, ngai nang hte n ging n dan ai wa re. Ndai ga shi kalang dat, o, dai majaw, tinang gaw, tinang ngai ngu ai shakut ai hta n byin ai, ngu ai hpe, dan dan leng leng mu mada re. Dai majaw, Petru kalang dat, ngai yubak lu a hka, ngu ai hpe, kalang dat na Yesu a man hta shadan shaleng dat ai. Shaloi Yesu gaw, rai sai, dai ni kaw na nang masha hpe hkan hkwi na re, ngu ai ndai ga si Petru kaw du ai. Dai hte maren, dai ni anhte mung, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana mu. Nanhte a hpyi mahpyi, nanhte a tawngban ai Karai Kasang kaw shana mu. Dai ni tinang ra rawng ai gawng kya wa rai yang, nang kaja nan hput di di let, Karai Kasang e, ngai shut ni ai law, ngai gawng kya ni ai law, ngu nna, tinang hkum tinang yin la nna, Karai Kasang hpang de sit shang wa yang, sumsing lamu na Karai Kasang grai myit dik nga re, grai myit dik nga re. Dai hte maren, Yoela daw kaba 2 kaji 12, 13 kaw mung tsun ai. Nanhte a bu hpun palawng hpe n re da, nanhte a myit masin hkumhkrang mahkra hpe gang chye kau na, ngai hpang de nhtang wa marit, ngai nanhte hpe ari jaw na pyi, myit malai ni ai, nga na Karai Kasang gaw ndai ram anhte shinggyim masha ni hpe tsawra na pahkam ga shaga ai Karai re. Dai majaw dai ni na shut hpyi tawt lai ai marang e, nang Karai Kasang hpang de daw grap ai myit masin hte wa nga kun? Karai Kasang gaw, "Aw, ngai sha e, nang shut nga law, nang galaw ai lam n jaw nga law," ngu ai hpe madi madun ai. Rai timung, tinang gaw n madat ai, tawngban ai lam mung n nga, akyu hpyi na tawngban ai lam mung n nga ai sha, shanang shanang rai. Karai Kasang gaw nang kasha ajet hpe sharin shaga na, shingna shaw la na, kayat na ri ri rai sai re. Rai timung, tinang gaw kalang dat aten dep Petru gaw Yesu hpe ngai yubak lu wa re ngu ai hpe, shi kalang dat tinang hkum tinang shadan shaleng dat ai shaloi, dai ni anhte mung kaja nan ngai shut sai, ngai mara galaw shut sai ngu hpe, kalang dat daw grap ai myit masin hte, bu hpun palawng re myit masin hte Karai Kasang hpang de sit shang wa yang, Karai Kasang gaw ari jaw na pyi myit malai Karai re, dai daram anhte hpe tsawra Karai re. Dai hta n-ga na, Yona laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 10 kaw rawng ai ma re. Yona gaw Niniwe masha ni hpe 40 ya du jang, nanhte myit malai jang, ndai mungdan Karai Kasang gaw jahten kau sa na, nga na hkaw tsun ai, marawn jahtawn de kagat ai hkaw tsun ai shaloi, dai Niniwe masha ni a myit masa wa grai Karai Kasang ra mat wa ai. Gara hku na ra mat wa ta, ngu ya shaloi, kalang ta ndai naw Yona tsun ai ga si ndai gaw, naw madat yu na re, i gaw teng ai kun, gara hku re kun ngu ai, n sam ai maram yu ai ngu matsep kawp n nga ai, kalang ta myit malai ai. Kalang ta hkawhkam wa mung shi a hkawhkam hking mahkra raw kaw na, dap hkun hta hkalui nna, Karai Kasang hpang de daw grap ai myit masin gaw, bu hpun palawng hpe n re, myit masin gang chye kaw na kayin wa re. Dai hta n-ga na, dai mungdan, Niniwe mungdan hta masha sen chyai nga gaw, yawng hkra hte myit malai ai. Kaji kaba n nga yawng hkra, du sat du myen kaw na hkawt, shanhte kaja nan myit malai ai. Shanhte a n shawp n hkap ai ngu gaw, malala rai, la n mai mat hkra, n shawp n hkap ai Karai Kasang a man hta. Dai majaw Yona gaw ndai shanhte amyu mung masha ni hpe, ndai Niniwe masha ni gaw grai zingri zingret mat wa hpe yu ai mu nna, shi gaw dai hte shi gaw sa tsun na hpe n ra ai. N kam sa tsun ai. Dai majaw shi sa tsun yang pyi gaw, naw htaw bum ntsa kaw na yu na, galoi wa katut sha na kun, galoi wa kanyam na kun ngu ai. Dai ni anhte mung Yona a makam hta, dai ni anhte nang naw hkawm nga kun? Masha law law wa katut sha u ga, nyam sha u ga ngu hta, naw rawng nga, myit dai rawng nga kun? Dai majaw, Karai Kasang gaw, Yona laika daw kaba 3 kaji 10 kaw i 1 kaw na 10 kaw re, htaw 10 kaw, jahtum kaw, dai mungdan na masha ni a mara tawt lai ai shut hpyit ai hpe shanhte gaw, daw kaji 10 kaw, ya shanhte gaw tinang a n hkru ai lam koi kau ai amu hpe Karai Kasang mu wu ai rai nna, shi shanhte hpe ari jaw na lam Karai Kasang myit malai nna hpa n di mu ai. Yu, ndai kaw ning rai nna, Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 kaw, tinang gaw akyu hpyi ai myit hte kaja nan shut sai ngu ai hpe hpyi nyam tawngban yang, Karai Kasang mara dat ya zawn, Yona laika daw kaba 3 kaji 10 kaw mung, dai Niniwe masha ni, kaja nan Karai Kasang a man hta shut hpyit ai, shanhte a n hkru n sham ai lam ni hpe koi kau ai hte, kalang ta Karai Kasang hpang de daw grap ai myit masin hte Karai Kasang hpang de sit wa hpe Karai Kasang gaw mu ya ai. Mu ya hpe kaja nan Karai Kasang gaw shanhte hpe ari jaw na hpe dawm kau nna, myit malai ai ngu ai Karai gaw ndai ram anhte hpe kade ram tsawra ai ngu. Kasha shing, kasha teng sai wa gaw, Karai Kasang gaw shadum ai, n madat ai, sharin shaga ya mung n madat jang, kayat na, ngu ai de rai nga. Naw shadum ai ten hta gaw, anhte gaw naw hkam jan lu ai, grai wa ma rai n machyi ai, kayat sai nga sai kaw na gaw, daw hten na kun, shing n rai hkrap myi prwi she shabam hkra, katut sha na kun, dai gaw kayat na rai sai re. Dai majaw, dai kayat na rai n hkrum shi yang, Niniwe masha ni gaw kaja nan Karai Kasang hpang de shanhte a n hkru n shawp ai lam mahkra hpe koi yen kau ta nna, Karai Kasang hpang de sit wa shaloi, sumsing lamu na Karai Kasang gaw grai myit dik nga ai hte maren, shanhte a hpe ari n jaw ai myit malai mat ai Karai re. Yoela gaw dai hte maren daw kaba 2 kaji 12, 13 kaw mung, shanhte a shut hpyit tawt lai ai mara hpe, shanhte bu hpun palawng sha n re, myit masin gang chye kau nna, Karai Kasang hpang de wa yang, Karai Kasang gaw ari jaw na pyi myit malai ai Karai re. Dai majaw, grup dum nta masha ni, dai ni anhte mungkan ntsa hta nga law laman, grai hkrit tsang ra na, grai amyu myu lapran kaw na mung, kaja nan nang Karai Kasang a kasha jet sai, Hkristu hta teng sha rai sai wa a matu gaw, hpa hkrit n tsang ra na re. Rai timung, anhte gaw byin mayu ai, galaw mayu ai lam hta sin n pye wa sa nga jang, myit daw myit hten wa jang, wenyi kaw hkrat sum wa ai, mungga hpe shingdu dat wa ai, Karai Kasang hpe hkra wa ai, amyu myu kaw hkra wa ai, dum nta hta hkra wa ai, ndai byin chye re. Dai majaw, ndai hpe myit dum let, aw, ngai ndai hku n mai nga ga, ndai hku n mai galaw hka ngu hpe, dum hprang chye na nna, kalang dai Karai Kasang hpang de akyu hpyi hput di let Karai Kasang hpang de sit shang yang, Karai Kasang gaw nang hpe aten dep mawai la na re, aten dep hkye la na re. Dai majaw, dai ni grup dum nta masha ni, nang na sak hkrun lam kaja nan, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nga kun? Karai Kasang hpe tsawra ai myit masin hte mungga madat nga kun? Dai ni mungga hku hku wa na nga grai, mungga tsun tawn da sai, Chyum laika kaw tsun tawn da re, ndai mungga ya byin wa nga ai. Ya online i ndai, lai ni mahkra, pat mat wa sa nga jang, anhte mungga langai hte langai tsun dan hkat na pyi yak mat wa re. Dai majaw mungga hku hku wa na, malu masha hku hku wa na, amyu myu byin wa na, gasat gala nnang nawn hka hpyen wan hpyen, kahtam n byin byin, kahtam n byin byin na re. Akyu hpyi magang kahtam n byin byin na re. Dai gaw Karai Kasang a mungga dik tup wa re ngu hpe dum hprang ga. Karai Kasang a mungga n dik tup mai re yang, dai zawn re mung n byin wa na re. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw dai ni grai dik tup sai ngu hpe, kamsham ai kashu kasha ni hpe shalun la na ahkying aten grai ni sai ngu hpe dum hprang chye na let, tinang a myit masin hkumhkrang hkyen lajang let, dai mungga hpe na la hkam la nna, hkan nang hkan sa let, galoi mung Karai Kasang a man hta myi man pa rai na, Yesu Hkristu shalun la ahkying aten du hkra, kangka sadi dung let Karai Kasang a mungga hte asak hkrung let, tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap let hkawm sa ga, ngu na dai na ndai hte mi hte n-gun jaw sakse hkam ai hku re, na la hkam la ni yawng a ntsa mung Karai Kasang Wa kaw na shaman chyeju htang ya u ga law. Amen. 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 Grai chyeju kaba sai. Haleluya. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai. Dai na na ahkying aten Karai Kasang a asak hkrung ai tengman ai mungga kalang mi bai lu madat hkam la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju ndang chye tsun ga shakawn ai law. Wenyi malu masha woi hkam la sai hkungga tsawra ai sara hpe mung grai chyeju dum ai. Karai Kasang tut na lam shagu dat grau na jai lang shaman ya u ga. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Karai Kasang a asak hkrung ai tengman ai mungga hpe e, na la hkam la lu sai majaw, mungga Madu Yesu Hkristu Karai Kasang Wa hpe shawng nnan nachying wa chyeju dum chyeju shakawn ai re. Mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni hpe dai na na chyeju laban sana hta e, kalang mi bai hkrum ai tsin-yam gaw kaman lila n re nga ga baw hte e, wenyi malu sha nsat karin kachyan gun jaw la sai, anhte hkungga tsawra ai sara, Langbau Tu Lu Ma ntsa hta rai timung, sara hte seng ai dum nta masha ji ba ning ai, hkrai ntsa hta timung, o, chyeju Madu Yesu Hkristu Karai Kasang Wa kaw na galoi mung ngwi pyaw ai chyeju, hkam ja ai chyeju, bu gara ai chyeju, a lu ai chyeju, sin lum ai chyeju, mu lu chyeju, mu lu chyeju, lagaw lalam htawt shagu, ta lahkam shagu, myi praw mada shagu, na na da shagu, chyeju hpring nga u ga. Karai Kasang a sasana magam bungli hta rai timung, grau na myit masin hkumhkrang wenyi hkam kaja de galaw gunhpai lu na Madu Yesu a hpung shingkang hpe kau na sadan sadawng let, mat nga wenyi law law ni hpe kau na Karai Kasang hte e jahkau tsap tsin ya lu ai rai nga u ga. Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw grau na sara hpe mungga lachyum hpe jahpaw shapan dan u ga, bau na chye na hkawn hkyan shangun shangun u ga, ngu na mung nga shara kaw na, dai Yesu Hkristu du mying tsang hpe gang let, kyu hpyi shaman ga tsun dat ai law. Grai chyeju kaba sai, grai chyeju kaba sai yawng, chyeju hpring ai laban shana rai nga u ga. Grai chyeju kaba sai law, mungga hte grang jan sakse hkam gun jaw ya ai sara hte nta masha yawng a ntsa Karai Kasang kaw na gaw dung ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.